Macam kita punya zaman sekarang ini kan, orang yang rompak tanah Baitul Maqdis itu kan, dia rompak, dia halau, orang Palestina diambil semua, dihalau sekian banyak, lepas itu kita dizolimi, kita diperangi. Perangai yang sama daripada ini makhluk yang pelik ini sedikit, bukan sedikit, pelik banyak. Tak apa bunuh, nanti kamu taubat. Macam sekarang juga, tak apa curi, nanti pergi haji. Tak apa rasuah, nanti pergi umrah. Ketika dihalau oleh Allah Subhanahu wa taala, iblis itu tidak menyalahkan dirinya, tapi menyalahkan Allah Subhanahu wa taala. Fahimtum? Katanya fabima aghwaytani. Qala rabbi bima aghwaytani. Ya Allah, dia bersumpah ya, karena engkau sudah mencelakakan aku. Aku akan kacau ini Adam dan anak keturunannya. Dia nisbahkan kesalahan itu atau menisbahkan dirinya dizalimi. Dirinya dizalimi. Karena engkau sudah binasakan aku, karena engkau celakakan aku, karena engkau halau aku. Dia tak ingat kesalahannya. Dia hanya melihat karena Allah halau dia daripada syurga, yang diingat oleh iblis, diusirnya iblis oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia tidak ingat kesalahan yang dia langgar perintahnya Allah Subhanahu wa taala. Macam kita punya zaman sekarang ini kan, orang yang rompak tanah Baitul Maqdis itu kan, dia rompak, dia halau, orang Palestina diambil semua, dihalau sekian banyak, lepas itu kita dizolimi, kita diperangi. Ini adalah self defense katanya. Lah awak 70 tahun bunuh bantai orang itu ihsan ke? Awak halau orang, curi tanah orang, bunuh orang tanpa belas kasihan, hancurkan hospital yang dulu-dululah sebelum kejadian sekarang ini. Awak tak ingat ke dulu sebagai pendatang tak punya tempat diterima oleh kaum muslimin dan diberikan ruang, kemudian sekarang nak jadi hero pula. Pencuri, perompak, penindas nak jadi hero. Perangai yang sama daripada ini makhluk yang pelik ini sedikit, bukan sedikit, pelik banyak. Katanya sebagaimana engkau celakakan aku, sebagaimana engkau halau aku, maka aku akan kacau ini Adam dan keturunannya. Coba kita pikir elok-elok. Salahnya Adam kepada iblis apa? Tak ada. Lah Adam cakap kepada iblis, hai iblis kau sujud padaku. Adam tak cakap macam tu. Wala Adam punya hutang kepada iblis yang tak bayar. Tidak juga. Tidak pernah komunikasi pun. Peperangan itu antara iblis dengan Allah. Lah iblis marah pada Adam pasal apa? Tengok bagaimana orang itu kalau sudah terbawa dengan hawa nafsu, dia dah lari daripada segala-galanya. Nak guna akal tak masuk di akal, nak menyalahkan diri tak mampu, dia salahkan orang lain. Tak cukup daripada itu, bukan Adam yang menjadi korban, bukan pun tak tanggung-tanggung, nak geram pun, nak marah, nak perang pun lawan kepada Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Kalau akhirnya kata iblis mengatakan kalau dia akan mengganggu anak-anak Adam dengan at-tazyin, dengan menipu, dengan menghiasi amal-amal maksiat supaya dilihat indah, supaya dilihat nyaman. Itu salah satu tipu muslihatnya iblis ya. Salah satu upaya iblis itu untuk menyebabkan manusia tergelincir melakukan dosa melalui at-tazyin. At-tazyin itu penghiasan. Namanya hias, orang akan tertarik. Namanya sesuatu dihiasi akan menjadi indah, dan bila indah maka manusia akan tertarik. Salah satunya, kadang-kadang manusia itu ditipu oleh iblis dengan dihiasi satu harapan yang positif pada amal perbuatan yang negatif. Seperti contohnya yang berlaku kepada anak-anaknya Nabi Yakub alaihissalam. Ketika ingin melakukan pembunuhan kepada Nabi Yusuf, dia tahu bunuh itu dosa.
Kan? Apa dia kata? Kita bunuh Yusuf, lepas itu kita taubat. Untuk memberikan excuse perbuatannya melakukan pembunuhan yang itu dosa besar, dan itu keinginan syahwat dan hawa nafsunya karena hasad dengki kepada Nabi Yusuf, dia tahu perbuatan itu dosa. Dia tahu perbuatan itu salah. Dia tahu perbuatan itu dimurka oleh Allah. Mereka bukan tidak beriman, mereka beriman. Tahu mereka itu perbuatan itu salah. Tapi untuk membolehkan melakukan perbuatan yang salah dihiasi dengan harapan yaitu mendapatkan pengampunan dosa. Kita bunuh saja, lepas itu kita menjadi orang soleh. Kita taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Paham dong? Macam orang disediakan racun dengan obat kepada racun ini, ya kan? Jom kita makan racun tuh. Lepas itu kita minum obatnya. Loh, kalau daripada awal-awal tak minum racun kan tak perlu minum obat. Logiknya kan begitu. Tapi karena ini akal sudah termakan oleh hawa nafsu, marah, dengki, dan hasad dia lakukan untuk melakukan pembunuhan, maka dijadikan solusi oleh syaitan. Tak apa bunuh, nanti kamu taubat. Macam sekarang juga, tak apa curi, nanti pergi haji. Tak apa rasuah, nanti pergi umrah. Tak apa buat, nanti kamu sedekah. Tazyinul a'mal, dihiasi supaya orang melakukan perbuatan dosa, tapi dia dah pikir, aku nak mencuri, lepas itu aku nak taubat. Aku nak rasuah, lepas itu aku nak sedekah untuk bersihkan dosa rasuah aku. Dan seterusnya. Ini bahagian daripada tipu muslihatnya syaitan untuk mengganggu manusia supaya mereka berani melakukan perbuatan dosa. Faham, Tom?